Ginlalauman ha tuig 2026 hin masusulabuan an sobra 52 milyones de pesos nga nakalap nga business taxes han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan han tuig 2025. Ini an iginpahayag ha DYESRP Borongan ni Miss Louise Bianca Limbawan Agda, Business Permit and Licensing Office, BPLO Section Head, ngan Public Employment Service Office, PESO Manager, hit LGU Borongan. Pagklaklaro ni Miss Limbawan Agda, dako nga bahin hini nga kantidad in tikang han business taxes han dagko nga business establishments, construction firms, ug han damo nga business retailers, dugang pa dinhi an buhis tikang han special permits, motorized tricycle operation permits, burial permits, ug iba pa. An nasabi nga kantidad in mas hitaas hin sobra 3 milyones de pesos han sobra liwat 49 milyones de pesos nga business taxes nga nalikom han tuig 2024. Ginaabi-abi han BPLO Section Head an business owner sa syudad nga magproseso han business permit renewal online, bisitahon adton webpage han BPLO ha link nga https://bpbc.ibpls.com/cityofboronganeasternsamar/ ngan pihuon nga naakomplisar na an ngatanan nga requirements agod magin madagmit an pagproseso han business permit. Ginsabi pa ni an business owners in pwede magbayad han business taxes, fees ug charges online, ipinaagi han Land Bank Link Biz Portal o GCash. Ini nga business permit renewal nga waray penalidad, in ngada hiton Enero 20, 2026, kun diin an schedule in alas 8 hit aga ngada hiton alas 7 hit gab-i hin weekdays, samtang alas 8 hit aga ngada hiton alas 5 hit kulop hin weekends. Samtang upod liwat an business transactions nga gintatagad ha Electronic Business One Stop Shop o eBOSS, adto new business ug business permit retirement han mga negosyo nga ig-uudong anay. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.